Ope denga sibenaken ibadahta, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur ku adep-adepenNdu si badia, o Tuhan Dibata, Bapa kami si isembah kami i bas Kristus Tuhan kami, sebab igejap kami lias ras keleng ateNdu enggo nemani kami, maka seh i bas jam enda, Tuhan, kami enggo pulung kerina i gerejaNdu i rumahNdu si badia enda, ate kami menaken ibadah kami i bas wari Minggu enda. Bapa, i bas Kesah Si Badia, Kam si erkuasa nandangi gerejaNdu, Tuhan, nandangi kami kerina si ikut muat bagin i bas pelayanen enda, gelah ibadah kami banci erdalan alu mehuli, terpuji Kam malem ate kami. Bapa, kemahenNdu pandita kami, bage pe kami kerina si muat bagin pasu-pasu Kam, gelah alu bage, Tuhan, erdalan ibadah kami bagi sura-suraNdu. Pake kemahenNdu pandita kami guna nehken kataNdu, gelah banci kataNdu e tangkas isehkenna man kami, sentudu ras sura-suraNdu, ras pakeken kerina jemaatNdu i rumah kami masing-masing, Tuhan, guna megiken kataNdu, ras banci ipakeken kerina jemaat kataNdu guna man tendang i bas kegeluhen kami masing-masing. Bujur Bapa, enda me toto sembah ras pengendesen kami, ibenaken kami me ibadah kami, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Warta Jemaat Momo Minggu tanggal 3 Mei 2020, si pemena, Laporan Kebaktian Minggu 26 April 2020 i rumah jemaat. Perdalanen kebaktian i rumah-rumah jemaat erdalan alu mehuli, banci siidah arah terem si pulung erbahan kebaktin e mekap. Jumlah dilaki 161 kalak, diberu 215 kalak, KKR 43 kalak, total 420 kalak. Jumlah jabu 125 KK. Total kolekteta 8.691.000. Peduaken, laporan PJJ, PA Moria ras PA Mamre banci sinen i bas momo WA Grup GBKP Setiabudi. Peduaken, kebaktin Minggu isikapken tata cara liturgi kebaktin ras video kebaktin arah YouTube banci sinen link arah WA Grup GBKP Setiabudi. Peteluken, untuk jemaat si memerluken liturgi cetak ras momo cetak banci idistribusiken pertua diaken sektor, enggo isikapken terbatas i bas ruang persikapen Minggu pagi. Si peempatken, guna mabai kita erbahan PJJ, PA Moria, PA Mamre i rumah-rumah, enggo isikapken Pendeta Sentosa Gurusinga rekamen audio si begiken arah WA Grup PJJ-nta. Pelimaken, hasil evaluasi perjumpaan serayan, Kamis, 30 April 2020, pukul 17 WIB, e me kita tetap erkebaktian i rumah-rumah jemaat, janah ievaluasi kerna perdalanen kebaktinta i bas Kamis 28 Mei 2020 pukul 17 WIB i gerejanta. Poin si peenemken, koordinator PJJ banci peseh laporen kuangen bas Jumat pukul 14 WIB, sewaktu nikapken video kebaktinta. Bage pe tep-tep sektor iajuk maka ngaturken pengumpulen kolekte PJJ, PA Moria ras PA Mamre bekerja sama ras pengurus PJJ ntah pe pengurus kategorial sektor. Si barem momo minggu enda, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Iterusken ku kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me minggu si mabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Yesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu si mabai kita guna ermeriah ukur erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa banta. Sipesikap dage ukurta, radu kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo membebasken kita. Ersuraklah, Haleluya! Guna menai kebaktinta, mari ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta. Kebaktin Minggu Jubilate enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda ras kerina isina, i bas gelar Yesus Kristus si enggo mulahi kam, i bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina. Ersuraklah dingen rendelah perban riahna. Masmur 98 ayat 4. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Tuhan, ras kita rende Kitap Ende-endenta 218 ayat 1 ras 3, ibabai musik ras song leader. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kitab Epesus, bindu 5, ayat 15 seh 21. Ogeken kami man banta katana. Epesus, bindu 5, ayat 15 seh ku 21, nina katana man banta, "E maka perdiatekenlah lagu langkahndu. Ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sabap si e ncedaken man bandu. Tapi idemi Kesah Si Badia min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin, dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe, katakenlah bujur man Dibata, subuk kerna kai pe i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Patuhlah sekalak nandangi si deban, erkiteken kam mehamat man Kristus." Terjeng jenda saja ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Perpulungen si kelengi Tuhan, ope si begiken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, toto kita. Ipuji sembah kami Kam Tuhan, ikataken kami bujur Bapa, i bas wari sekalenda, erkiteken Tuhan si numpak-numpak kami, si ngarak-ngarak kami, banci kami tetap lit bas kejuah-juahen, lako ngaloken Kata Tuhan i bas wari Minggu si badia enda. KesahNdu si badia, Bapa, si nampati kami kerina. Perpulungen Tuhan i runggun GBKP Setiabudi enda. Amin pe la kami pulung tengah gerejaNdu, tapi pulung kami ras isi jabu kami i tengah-tengah jabu kami. Tuhan, si reh ku tengah-tengah jabu kerina perpulungenNdu, dingen KesahNdu si Badia si ngajarisa. Bage me Bapa i bas wari sekalenda, KataNdu reti kami, KesahNdu si Badia si ngajari kami, si ngajari saren Tuhan si dem kelemahen kekurangen. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi ogenta si peduaken i bas wari Minggu enda, ibuat i bas kitab 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36, enda kari siogeken alu responsoria. Kami ngogekensa ayat si ganjil, jenari kari kam perpulungen ngogekensa ayat si genem. 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36, ntah pe bas bahasa Indonesia ikataken enda 1 Tawarikh 16, 31 seh 36. Mari sibenaken. Meriahlah, o doni ras langit. Turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja. Ergeruhguhlah, o lawit ras kerina mahluk si lit i bas. Meriahlah, o mbalmbal ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerangen, ersorak meriahlah i adep-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa, keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si ngkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur jenari muji gelarNdu si badia. Pujilah Tuhan, Dibatandu Israel, pujilah Ia genduari ras asa lalap. Terjeng jenda Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas wari Minggu enda. Tema seken gereja nina, "Ersurak meriahlah i adepen Tuhan." Ersurak meriahlah i adepen Tuhan. E me tema seken gereja man banta i bas wari Minggu enda. Mejuah-juah kerina perpulungen si kelengi Tuhan, pertoton pengarapen kami, kerina kita lit i bas kejuah-juahen, lit i bas keriahen ukur erkite-kiteken persadanta ras Tuhan. Jadi, rikutken bahan renungen si seh man banta i bas wari Minggu enda, 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36, rikutken tema "Ersurak meriahlah i adepen Tuhan". Tentu ersurak lit nge palas dasarna, engkai makana kita banci ersurak. Rikutken situasi kondisi paksa enda, apakah ngasup denga nge kita ersurak? Nina ersurak e biasana, ugapa pe erkite-kiteken lit nge keriahen ukur, lit nge semangat, lit harapen. E makana ersurak e nambahi gegeh. Ersurak rikutken situasita. Mungkin banci jadi si bagi-bagi si mberat siakap ngalokenca. Tapi bage me akap kami i bas wari sekalenda, kitabta temata nina ersurak raduken si e, bahan renungenta si peduaken enda. Ayat 31 ibenakenna nina, "Meriahlah." Adi bas bahasa Indonesia mungkin pe ikataken enda, "Bersukacitalah, bersorak-sorak." E me sikataken. Alu bage, kai dage ate si cidahken arah bahan renungenta wari sekalenda? Tentu teks 1 Kronika enda ate ncidahken man banta sada persinget, sada ajaken, lako ngidah kiniulin Tuhan, ras si peduaken banci jadi rikutken situasita paksa enda. Teks enda pe mabai kita mulihi guna banci ngidah i ja kin keriahen e, i ja kin sukacita e. E makana teks enda situhuna pe ikataken ka nge, ibereken ngajuk gelahna perpulungen kita kerina banci bersorak-sorai nina. Bersorak-sorai oleh hanya karena Tuhan. E me ikataken i bas teks enda. Teks enda ncidahken man banta dasar ntah pe palas engkai makana Daud nulisken kata enda, sada bentuk ajaken nandangi kalak bangsa Israel, nandangi perpulungen. Tentu dasar palas si icidahken i je la banci lang sioge situhuna enda pasal 15. Ertina, engkai makana Daud ngatakenca sebagai raja, "Ersuraklah," erkite-kiteken sada keriahen i bas proses mulihna peti perpadanen ku Jerusalem. Ertina, peti perpadanen e enggo ndekah la idiate i bas masa pemerintahan Raja Saul, peti perpadanen la idiate. Sedangken i bas kegeluhen kalak Jahudi, kalak Israel, ngatakenca peti perpadanen e lambang kehadiran Tuhan. Lambang kehadiran Tuhan. E makana, adi peti perpadanen ras bangsa enda ikut erperang, paksa si e nina Tuhan ras ia, e maka menang. Bilang ugapa pe talu. E makana, erkite-kiteken enggo ndekah ras la idiate, bahkan sebelumna lit nge usaha babasa pe, adi sioge kari menaken pasal 13. Tapi erkiteken sada hal, la seh ku Jerusalem, e maka itamaken lebe sementara i bas pasal 15, ayatna, ayat 13, 14 i je, itamaken i rumah Obed Edom. ras idah kita i je tupung peti perpadanen i bas rumah Obed Edom, 3 bulan dekahna, ikataken i je, 3 bulan dekahna peti perpadanen e tading i je, maka ipasu-pasu Tuhan keluarga Obed Edom ras kerina sikerajangenna. E maka bagem belinna kerna erti makna peti perpadanen. E makana meriah kal ukur Daud sebagai raja si enggo banci maba mulihken peti perpadanen e i rumah Obed Edom nari, mulih ku Jerusalem. Erti kata keriahen e, e me kap, Tuhan Allah telah hadir kembali di rumah, di kota bangsanya. Hadir Tuhan e i tengah-tengah bangsa Israel, si mereken kemenangen man bana. Bagem kira-kira si ikataken i je, em palas dasar engkai makana ia ngatakenca meriah, bersoraklah. Ras ajaken enda tentu la hanya man manusia saja, bangsa enda saja. Bahkan ikataken, adina si nenda i ku bas ogen seterusna enda, 31 seh 36 si jadi ogenta enda, tapi 31 seh 33. Ajaken e banci sidah enda man doni, man langit, bage pe man lawit ergulah-gulah, bage pe mbalmbal lit i bas keriahen, batang-batang kayu si kerangen, e pe lit ersurak meriah i adep-adepen Tuhan. Bage me ajaken enda, engkai maka si kerina ikataken meriah ukur, iajak bersorak? Erkite-kiteken ayat 33 ikataken, Tuhan sanga reh merentah doni enda. Ertina, adi enggo Tuhan reh merentah, berarti lit harapen, lit keselamaten, lit i je keadilen si ibereken Tuhan. E makana langit, doni, lawit pe ras batang-batang kayu, padang imbalmbal pe lit kerina i bas keriahen Tuhan, ukur adina Tuhan enggo reh. E me si ikataken man banta paksa enda, ras si peduaken engkai makana ikataken meriah ukur, bersorak-sorai, erkite-kiteken ayat 34 ncidahken, si peduaken nina, keleng ate Tuhan e tetap rasa lalap. Nai nari seh asa genduari. Erti kata, Dibata si sembahna e, Dibata si setia, Dibata si la pernah lupa nandangi padan janjina, Dibata si tetap seh rasa lalap nandangi padan janji si belaskenna man kalak si pelinna. E me ikataken Daud, makana nina, "Ersuraklah, ersurak meriah, ras kataken man Tuhan, selamatken kami." E makana bage me ikataken man banta, tentu i bas si kekelengen kerina, pala si peteluken si icidahken i bas ayat 34 enda, i bas keleng ate Tuhan si rasa lalap e, gelah banci ersurak meriah, tentu la banci lang harus igejapken. E maka ayat 34 bagin peteluken enda, palas dasarna, e me kap nina, "Katakenlah bujur man Tuhan. Katakenlah bujur man Tuhan." Adi bahasa Indonesia ipake kata bersyukur. Bersyukur, e me ipake i bas bahasa Indonesia. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. E makana erkiteken si e Daud ngatakenca, bersorak, meriah. Kata bersyukur si pake i bas ayat 34, si tuhuna kata bersyukur enda la terjeng ngataken bujur, adina sinen kari ku bas teks asli, kata todah si ipake je kata yadah. I bas kata yadah e, i je ikataken si tuhuna, engkai maka bersyukur? Apakah kita mampu bersyukur dengan situasi kondisi kita? Apakah kita mampu bersyukur ketika kita tidak menghasilkan? Apakah kita mampu bersyukur ketika ada kekhawatiran, ketika kita kehilangan pekerjaan atau ekonomi yang menurun, atau hal-hal yang lain yang mungkin bagi kita itu tidak baik. Biasanya orang akan bersyukur ketika dia menemukan satu hal yang sesuai dengan yang diharapkan, yang dia pikirkan, maka dia akan mengucap syukur. Tapi dalam hal ini dikatakan, supaya kita dapat bersukacita, ersurak meriah, nina i jenda, bersyukur, yada, e me kap, bahwa setiap kita menemukan kebaikan Allah dalam suka dan duka hidup kita. Ertina nina, dalam setiap peristiwa hidup kita, kita harus memaknai apa rancangan Tuhan di balik peristiwa itu. Dan pasti ada kebaikan Tuhan di setiap peristiwa. Contoh, barangkali hari ini ketika situasi kita seperti ini, mungkin kita menyatakan ini sebuah bencana bagi dunia. Tapi di hal yang lain, kalau kita kemarin juga membaca medsos, misalnya sungai terjorok dunia sekarang sudah bersih. Bukankah itu juga mungkin bagian yang lain dari kebaikan Tuhan? Mungkin juga itu ada pada diri kita. Yang kedua, dalam arti kata bersyukur yang dipakai di sini adalah bahwa kita sedang mengakukan ketergantungan kita kepada Allah. Kita bergantung kepada Allah, bahwa dengan demikian jawaban dan jalan keluar hidup kita hanya oleh karena Tuhan. Setiap persoalan hidup kita, kita mencari jalan keluar dengan cara-cara Allah. E me ikataken ngataken bujur. Jadi perenungenna si dekah enda, seh wari enda, tupung kita ngataken bujur, la kita ngasup ngataken bujur erkiteken siakap mesera, sebab kita bergantung kepada siapa. E kap persoalanna. Ketika kita bergantung dengan diri kita, kekuatan kita, atau orang lain, kita menemukan kegagalan, kecewa. Tapi nina bersyukur e berarti kita sedang mengakui bahwa kita bergantung kepada Allah. Bergantung kepada Allah berarti mencari solusi, mencari jalan keluar sesuai dengan jalan-jalan Tuhan. E maka nina perukurenndu bali min ras perukuren Kristus. Si dekah enda perukuren Kristus kap ateta bagi perukurenta. E maka nina la kita mampu bersukacita, bersyukur. Si peteluken nina, bersyukur itu dalam makna yang lain adalah membuat Allah itu terpuji melalui hidup kita. Erbanca Dibata terpuji arah geluhta adi kita bersyukur. Ertina, apakah e melalui pikiran kita, perkatanta, perilakuta, terpuji nge gelar Tuhan i bas kai si ilakoken kita e. E me ikataken i bas kata bersyukur i bas teksta enda. Alu bage kekelengen kerina, rikutken mingguta, minggu enda pe ikataken Minggu Jubilate. Ersuraklah, temata pe, ersurak meriahlah i adep-adepen Tuhan. Alu kata si gendek man banta ikataken i bas wari sekalenda, adina sinen ku bas ogenta ndai Daud ersurak meriah, erkite-kiteken enggo seh tabut perjanjin e, peti perpadanen e i Jerusalem, si melambangkan kehadiran Allah. E maka alu kata si gendek si tuhuna ikataken man banta i bas wari sekalenda, bahwa kehidupan sukacita itu tidak akan pernah kita temukan. Kehidupan sukacita itu tidak akan kita dapati di luar kehadiran Allah. E maka bagem man banta wari sekalenda, adi ateta ndatken kemalemen ate, keriahen, la banci lang Dibata ringan i tengah-tengahta. Allah hadir bersama kita. Allah yang akan memberikan kemenangan man banta. Dibata e, Kesah Dibata e ringan i bas pusuh ras perukurenta. E me ikataken seh banci kita i bas kerina paksa ersurak meriah i bas kegeluhenta rikutken temata enda. E maka tentu bagem kekelengen kerina, adi siperdiateken pe perdalanen minggu-minggu gerejata. Kenca kita mengketi Paskah, jenari minggu kenca Paskah, i je iperingeti bagi anak mbaru tubuh si muas melehe nandangi susu pertendin. Jenari minggu berikutna ngejapken lias ate Tuhan. Tentu kalak si mengketi Paskah e ngatakenca ngaloken kegeluhen si mbaru. Kegeluhen si mbaru ngatakenca berarti bagi anak-anak si kitik. Anak-anak si kitik e minem susu pertendin i bas Dibata nari. Jenari ngenanami lias ate Tuhan. Tentu bagem kita, adi enggo sinanami sigejapken nge si e, maka wari enda banci kita ersurak meriah. Tapi adina kita menggantungkan keriahenta e ku bas erta bendata, jabatenta, kuasata, Daud ndai la ku je meletakkenca. Daud seorang raja, tentu hartana melala, kekuasaannya ada, jabatannya ada. Tapi kepeken ajaken sukacita, bersorak-sorai e, bahkan man doni enda si la erkesah pe, dalam arti kata la erkesah, la lit bas ia kesah Dibata, sabap e kelebih manusia. Tentu ninta tumbuh-tumbuhen e pe lit nge kesahna, tapi la lit kesah si badia bas ia. E pe muji Tuhan, bersorak-sorai, lawit ergegoh-gegoh, i padang meriah kerina datasna. Terlebih kam kita manusia tinepa Dibata, si lit bas kita Kesah Si Badia. Arusna lebihen asa e ngasup kita bersukacita. Tupung Daud ngulihken peti perpadan e, je nge makana lebih akapna riahna, sabap ia yakin ia, Tuhan e i tengah-tengah bangsa enda jaminen kemenangan, jaminen keluar dari segala persoalan hidup, si dekah bangsa enda tunduk man Dibata. E maka bage maka kami wari sekalenda pe, tentu situasi enda i balik kerina peristiwa ninta ndai, Tuhan hadir, lit sura-sura Tuhan, bagem si maknai akap kami bahwa peristiwa COVID-19 enda, Tuhan mempunyai rencana yang lebih bagi kita. Kita tidak hadir bersama Tuhan di gereja Tuhan, tapi Tuhan hadir i tengah-tengah geluhta, i tengah-tengah jabuta, i tengah-tengah pusuhta. Arusna si e me si mereken sukacita man banta, si e me si mereken pengharapen, sementasisa enda kita menggantungkan dirinta ku bas Tuhan, kita sedang menggantungkan hidup kita, berserah man Tuhan, ras mindo jalan keluar i bas Tuhan nari. Tentu Tuhan si setia i bas padanNa tetap nge setia nampati kita. Bage me akap kami man banta kerina, adi wari sekalenda langa ngasup kita bersukacita, mari dage sinen ku ja sigantungken harapen kegeluhenta. Adi ninta enggo kap terus enda kami berserah man Tuhan, enggo kap enda tuhu-tuhu endesken kami man Tuhan. I bas si e mari ka sirenungken, enggo me silakoken kai nina Tuhan i bas kegeluhenta. Sura-sura Tuhan nge enggo si lit i bas pusuh ukurta, ntah sura-suranta nge e. Ula kari ninta enggo kuendesken ku Tuhan, tapi pusuh ukurta nge lalap si erdahin, pusuh ukurta sura-suranta nge si lalap si pejangjang. Adi bage, banci jadi la ngasup kita bersukacita. Kita manusia baru, enggo man nakan pertendin i bas Tuhan nari, enggo ngenanami lias ate Tuhan. Alu bage, tentu siendesken geluhta man Tuhan. Enggo hadir Tuhan i tengah-tengah pusuhta, i tengah-tengah jabuta, i bas wari-wari si enggo piga waktu lepas enda, e jadi gegehta ku lebena pe. Dibata masu-masu kita kerina ras kita ertoto. Ipuji sembah kami Kam Tuhan, kataken kami bujur, i bas wari enda kataNdu begiken kami, Tuhan ningetken man kami, makana Tuhan ngatakenca, rikutken Pustaka Si Badia, banci jadi waktu gundari la kami ngasup ersurak meriah erkiteken kondisi kami. Tapi Daud ncidahkenca, ersurak meriah e kepeken labo erkite-kiteken doni enda, labo erkiteken harta benda, labo erkiteken ketenangen duniana, tapi erkite-kiteken Tuhan hadir i tengah-tengah geluhna, i tengah-tengah bangsana. E maka kerina idilo, iajuk lako ersurak meriah, bahkan bangsa si la nandai Tuhan pe banci iajuk ersurak meriah. Kami bangsaNdu kap si nandai Kam. E maka bage Bapa, gelah banci kami bersurak bersukacita, ajari kami ngataken bujur. Adi la kami ngasup ngataken bujur, la kap lit i bas kami keriahen, kebahagiaan. Adi la kami bahagia, la kami ngasup lako ersurak meritaken gelar Tuhan. La kami ngasup ngatakenca, geluh kami lanai bo kami, tapi Tuhan. E maka bagem sampati kami Bapa, gelah ngasup kami makeken pedahNdu. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan paksa doni enda, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jada Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si siokellamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipaku ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka seh paksana kita ersikap, lako ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur nina, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Masmur 100 ayat 2. Tupung sehken persembahen pengataken bujurta, ras kita rende Kitab Ende-enden 445 ayat 1 ras 3, ibabai song leader. Mari sipesikap ukurta, bengket kita ku bas pertoton persembahen bage pe siapata, toto kita. Bapa si perkuah Kam Tuhan kami, si mada kegeluhen kami. I bas jam paksa enda Bapa, reh kami kerina perpulungenNdu, rikutken isi jabu kami, si ras kami i je, bage pe la kami ras, erkiteken situasi kami. I ja pe isi jabu kami ngawani perpulungenndu, Tuhan si ngkawali kerina perpulungenndu enda. Tuhan si nambahken gegeh, hikmat, kepentaren. Tuhan si mereken kesehatan si paguh. Dingen pe ipasu-pasu Tuhan i bas kami nggegehi kiniteken tetap paguh pengarapen. Dingen pe usaha pendahin kami si mungkin jadi lit sitik kendala erkiteken kondisi doni enda. E pe la ngkurangi pasu-pasu Tuhan man kami, pengasup kami ngaturkenca, seh aloken kami rejeki bas Tuhan nari ka. Jenari sada bagin Bapa, ulih rejeki enda endesken kami ka ku tengah-tengah gereja Tuhan, jadi bagin pengataken bujur kami, lako banci ipakeken ndahiken dahin pelayanan tengah-tengah gerejandu. Mari Bapa, pasu-pasu persembahen enda gerejandu, makekenca bagi si ngena ate Tuhan. Paksa si e inget kami pe, teman-teman kami si paksa enda lit i bas kurang kesehatan. E me pertua emeritus kami Bapa Kristi Bangun, Bapa Maria Tarigan, Nande Ilasina beru Tarigan, Bapa Opiani Ginting, pertua Bapa Lopiga Surbakti, Nande Rio beru Tarigan, bage pe nora kami Nande Tinus beru Barus. Tuhan si meteh kondisi kerina kekelengen kami enda, rikutken inganna tading paksa enda pe, lit i Medan, lit i Jakarta, i ja pe ia, lebihen Tuhan ngasup meteh asa kami ngasup nurikenca. E maka bagem Tuhan, Kam si erkuah ate man kerina kekelengen kami, tanNdu si melias nge si nampati ia, njamah lawat daging kulana, si ngangkatken penakit bas ia nari. Tan Tuhan si melias ipakeken erkelang-kelangken tim medis, bage pe alat-alat, bage pe tambar pangan si ipankenna, seh malem daging kulana, pusuh ukurna pe erlayas. Ipeteguhi Kam pe kiniteken pengarapen kerina kekelengen kami enda. Jenari Bapa, banci jadi lit perpulungenNdu si la ieteh kami paksa enda, la ibegiken kami beritana, mungkin banci jadi ia pe lit i bas kondisi kesehatan si kurang, ntah pe bas perbeben si mberat. Tuhan lebih meteh e asa kami ngasup nurikenca. E maka bagem Bapa, perkuah ateNdu ka nge pengarapen kami, lako nampati kerina teman-teman kami enda, perpulungenNdu enda, i ja pe ia rikutken kondisina. Endesken kami ia ku bas keleng ate Tuhan. Jenari ertoto kami pe, nandangi situasi doni enda, khususna bangsa negara kami si terkena dampak COVID-19 enda. Tuhanlah si nampati kerina masyarakat, lako banci ndalanken instruksi pemerintah, dingen pemerintah isampati Tuhan, lako njaga kawali kerina keputusen enda seh banci kerna situasi enda tertangani. Kerina pihak berwajib keamanen si ertugas lako ngawasisa, Tuhan si mereken gegeh daging kulana, kesehatenna ras isi jabuna. Terlebih kerina ahli medis, tim medis, baik Indonesia i ja pe ia, khususna pe ngawani perpulungenNdu GBKP Setiabudi si lit sebagai perawat, sebagai dokter, Tuhan nge si jaga kawal daging kulana, seh imun tubuhna tuhu-tuhu tinggi mejile, la ia terpapar erkiteken virus enda, erkiteken Tuhan nge jadi benteng sekawalna. Bagem para ahli isampati Tuhan kecerdasenna, seh banci meter ndatken vaksin guna penangkal virus enda, bage pe tambar guna mengobati si enggo terkena virus enda. Bagem Bapa si lit i bas terkena virus enda, Tuhan si mereken gegeh daging kulana, Tuhan mereken pengarapen, dingen Tuhan si pepalemsa. Bagem endesken kami kerina ku bas keleng ate Tuhan, wari enda pe perpulungenNdu endesken kami ku bas tanNdu, Kam tetap si numpak-numpak natang-natangsa. I bas gelar Kristus Tuhan kami. Amin. E makana ujungi kebaktinta ras kita rende kitab ende-endenta 228 ayat 1 ras 3, babai song leader. Ras kita ertoto, pagi ngene jari Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari. Jenari guna gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Tuhanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari kita ertoto guna nutup ibadahta. Ersimulih kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu si badia, o Tuhan Dibata si mada kegeluhen kami. Sebab igejap kami Kesah Si BadiaNdu enggo nemani kami i bas ibadah enda. Banci erdalan alu mehuli, video rekamen perban situasi COVID-19 merajalela denga i negara kami, khususnya i Kota Medan. Bapa, pasu-pasu kerina jemaatNdu si ikut beribadah i rumah masing-masing, gelah alu bage Bapa hadir Kam i rumah jemaatNdu masing-masing. Hadir Kam i tengah-tengah gereja enda i bas video rekamen pelayanan si enggo ibahan kami i tengah-tengah gerejaNdu enda nari. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo isehkenNdu melalui pendeta kami, Pendeta Sentosa Gurusinga. Pasu-pasu kataNdu e Tuhan, gelah banci ipakeken kerina jemaatNdu, kerina kami si megikenca, guna ndalani kegeluhen kami i tengah situasi kami si la memungkinken kami ku gereja ras-ras. Pengasup kami kerina guna makeken kataNdu, pegegehi kami kerina kerna kataNdu enda Tuhan, gelah alu bage la monce-once kiniteken kami, erpengendes tetap kami i teruh lias ras keleng ateNdu, amin pe situasi negara ras bangsa kami langa pulih bagi si biasana. Tek kami Tuhan, Kam si nemani kerina perpulungenNdu, i japa pe ia ringan i rumahna masing-masing i bas ngikuti ibadah enda. Pasu-pasu kemahenNdu pandita kami si enggo nehken kataNdu. Pandita kami berikan hikmat bijaksana i surga nari. Pasu-pasu kesehatenna, pasu-pasu rejeki kegeluhenna, semangat kegeluhenna i bas melayani kami. Nora ras anak-anak pe si iendeskenNdu i tengah-tengah keluarga enda, banci mendukung pelayanan pandita kami gelah alu bage Tuhan, malem atena melayani i tengah-tengah runggun GBKP Setiabudi enda khususna. Enda me kami kerina anak-anakNdu si enggo ikut muat bagin i bas pelayanan enda, bage pe Tuhan, man kerina multimedia kami, kerinana kami Tuhan, ipasu-pasu Kam gelah reh beluhna kami melayani Tuhan i bas situasi negara ras bangsa kami si bagenda denga rupana. Terpuji Kam Bapa, sada minggu si reh enda pe iendesken kami kegeluhen kami i teruh lias ras perkuah ate Tuhan. Alemi Kam kami i bas salah dosa kami, reh kami i bas Kristus Tuhan kami. Amin.